Цӕгат Ирыстоны быдырты куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Республикӕйы аграрон кусджытӕ тыллӕг ӕмбырд кӕнынц. Нартхор кӕддӕриддӕр нымад уыд быдыры паддзахыл. Уымӕ гӕсгӕ йын Ирыстоны дӕр, сыхаг регионты дӕр уӕлдай кад кӕнынц. Хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ бацархайдтой нартхоры куыст кӕнынӕн сӕрмагонд системӕйыл. Равзӕрстой, алыгъуызон ӕрдзон уавӕртӕн фӕразон чи уа, нартхоры ахӕм мыггаг. Ныр аграритӕн сӕ куыст къуылымпы кӕны. Уый низы аххосӕй. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ам Фарныхъӕуы быдырты зӕлы йӕхи симфони. Иуварсӕй кусӕг техникӕйы хъӕр цӕуы, нартхор згъӕлы ӕмӕ йӕ уӕзласӕн машинӕйы гуыффӕмӕ калы. Ӕмткӕй райсгӕйӕ дзы бацӕуы 30 тоннӕмӕ хӕстӕг. Авд тоннӕйы иу гектарӕй ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд агрофирмӕ Фарны къухы. Уый ӕрмӕст ацы аз. 600 гектарӕн йӕ фылдӕр хай ныридӕгӕн бафснайдтой, баззад ма дзы 130 гектары. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон кусджытӕн стыр ӕххуыс у нырыккон техникӕ. Йӕ размӕвӕрд хӕстӕ ӕххӕст кӕны хорз ӕмӕ тагъд. Ам фыццаг аз ныссадзынц нартхоры хуызтӕй иу пионер, зӕгъгӕ, ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ, ацы нартхоры мыггаг ӕрдзон уавӕртӕн у фӕразон. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ратты хӕрзхъӕд ӕмӕ хъӕздыг тыллӕг, донцух куы вӕййынц, уӕд дӕр. Уый фӕрцы нартхоры дзенкъортӕ сцӕттӕ вӕййынц. Хуссайраг нартхор донуарзӕгой культурӕ у. Дзырдӕн зӕгъӕм, иу ӕфсирӕн йӕ ныссадзынӕй йе сцӕттӕмӕ бахъӕуы 200 литры дон. Ӕмткӕй райсгӕйӕ та 70 000 ӕфсирӕн бахъӕуы 14 000 тоннӕйы дон. Уымӕ гӕсгӕ быдыртӕн къӕвдатӕ тынг ахсджиаг вӕййынц. Рахизфарсы районы нартхор ныссагътой 18 000 гектары фӕзуатыл. Уыдонӕй 5000 гектары ныридӕгӕн бафснайдтой. Куыстытӕ фӕкъуылымпы сты боныхъӕд кӕй февзӕр, уый тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт тыллӕг афойнадыл ӕфснайд не рцыд. Кӕм систам тыллӕг, уый мӕнӕ куыд уынут, афтӕмӕй зӕххынгонд сты. Сцӕттӕ кӕнӕм уалдзыгон куыстӕн ногӕй дарддӕр. Ацы зӕххытӕ рагӕй уыдысты хорз зӕххытӕ сты, фӕлӕ сӕм куы нӕ зилай, уӕд ӕй уӕдӕг зонут, зӕххӕй ницы систдзынӕ. Кусӕм ӕмӕ цы бакӕнӕм, йе нартхор махӕн у нӕ сӕйраг культура, нӕ сӕйраг. Йе нартхор кӕй сисӕм, уымӕй адӕмӕн фидынц мызд дӕр. Фидӕм фиддонтӕ, хъалонтӕ, иууылдӕр фидинаг сты уыцы тыллӕгӕй. Ӕмӕ цас фылдӕр сисай, уыйас адӕмӕн дӕр сӕ фиддонтӕ, стӕй уӕ сӕ мызд дӕр уыдзӕни фылдӕр. Нартхорӕй уӕлдай ма Рахизфарсы районы садзынц уалдзыгӕндтӕ ӕмӕ фӕззыгон культурӕтӕ. Уыдис ма нӕм уалдзыгон хъӕбӕрхор дӕр. Уый дӕр нын радта хорз тыллӕг. Уыдис ма нӕм сысджы дӕр. Ӕмӕ уый дӕр радта, ну, хорз тыллӕг радта уый дӕр. Херна мӕнӕ халсар дӕр уыдис, фӕлӕ нӕ бахъыгдардта мӕнӕ хус рӕстӕг. Хернын куы уыдаид гӕнӕнтӕ, мӕнӕ донхорыг зӕххытӕ нӕм нӕртӕккӕ мӕнӕ именно кӕм уыдысты халсарты, уым нӕ бон нӕ уыдис уыцы донхорыг зӕххытӕй пайда кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ систам тынг гыццыл тыллӕг халсартӕй. Фӕлӕ фидӕнмӕ уже ныхасгонд стӕм, нӕ бон ис пайда кӕнын донӕй дӕр, ӕмӕ хъуамӕ уӕд истӕмӕйты размӕ рацӕуын. Агропромышленнон комплекс иннӕ къабӕзтау пандемийӕйы рӕстӕг цавӕрдӕр цӕлхдуртимӕ сӕмбӕлд. Фӕлӕ кӕд хъӕууонхӕдзарадон куыстуӕттӕ зын уавӕрты кусынц, уӕддӕр хорцухӕй нӕ уадзынц республикӕ дӕр, фӕсарӕйнаг бӕстӕтӕ дӕр. Хоры нӕмгуытӕ хӕццӕ кӕнынц Иран, Турк ӕмӕ Сомихмӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Хъараты Маринӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.